Ahora sí de plano no voy a ver si alguien se quedó dormido. Bueno. Ok. Vamos a dirigirnos a Dios en oración para continuar con la segunda parte del mensaje que iniciamos esta tarde antes de la cena. Oremos. Padre, te doy muchísimas gracias porque eres Dios fiel. Nos alegró esta mañana mirar la misericordia tuya nuevecita para nosotros el día de hoy. Y ahora estar celebrando tu fidelidad a lo largo de este día, cerrando de esta manera. Muchas gracias por eso. Bendice tu palabra, ella es la que tiene el germen de vida, Señor, para producir cambios y transformaciones. Usa tu palabra, bendito Espíritu de Dios, para tocar a los corazones. Esto no se trata de oratoria, ni de una virtud carismática en ese sentido, sino, Señor, se trata de tu bendito Espíritu tocando corazones. Ayúdame, permíteme ser claro y permite que mis oyentes puedan escuchar con atención. En el nombre de Jesús te lo suplico. Amén. Muy bien, comenzamos mencionando el amor inesperado que traza ruta a seguir. Y mencionamos, ¿verdad?, que nuestro Señor nos deja un amor tan inesperado porque en nosotros no hay nada que le obligase a amarnos. Y aún así lo demostró al mandar a su Hijo Jesucristo. Dios, a través de Jesucristo, marca la ruta a seguir. Y es la ruta 3:16. Mencionamos en San Juan 3:16 que de tal manera había amado Dios al mundo, que dio a su Hijo unigénito para que todo aquel que en él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. Él marcó la ruta. El segundo punto, pues, es tú sigue la ruta. Tú sigue la ruta 3:16. Ahora el pasaje que tenemos a continuación es Primera de Juan 3:16. El otro fue San Juan 3:16. Ahora la primera carta de Juan 3:16 dice lo siguiente: en esto hemos conocido el amor. Y efectivamente, si la mujer adúltera en sus temores terribles tuvo el privilegio de conocer el amor de Cristo, si una iglesia tibia como la Odisea tuvo el privilegio aún de un Cristo amoroso tocando a la puerta a ver si le daban chance de entrar, amor inesperado, y aún si un grupo rebelde, menospreciativo, Dios le insta a que ore para que Él tenga piedad y misericordia por causa de la dureza del corazón de ellos, pues déjame decirte, aquí este pasaje nos está indicando que efectivamente hemos conocido el amor. Dice, en esto hemos conocido el amor. ¿En qué? Dice, en que Él puso su vida por nosotros. Él puso, Él la colocó, Él la dio. Así que teniendo ya la ruta trazada por el Señor Jesucristo, en consecuencia, si somos sus discípulos, si somos sus seguidores, nosotros también debemos poner nuestras vidas por los hermanos, dice el pasaje. En esto hemos conocido el amor, en que Él puso su vida por nosotros. Entonces también nosotros debemos poner nuestra vida por los hermanos. Entonces fíjate bien qué importante esto. Ya que conoces la ruta que Él marcó, Él puso su vida por nosotros, ahora tú sigue la ruta 3:16. Tú y yo debemos poner nuestras vidas. En Hebreos capítulo 11 se nos muestra una lista de nombres de personas. Se le conoce como la galería de la fe y a veces equivocadamente pensamos que fueron super personas, que fueron personas con unas virtudes y capacidades muy especiales para ser acreedores, estar en el salón de la fama de la fe. Pero déjame decirte, los nombres que se enlistan en Hebreos capítulo 11
son de personas que tuvieron debilidades, complicaciones semejantes a las nuestras. Si nos acordamos, allí se menciona a Abraham. Abraham, caray, ¿verdad? Varias veces se vio en aprietos para salir de ellos, mentía. En una ocasión, ¿verdad? Para que no le ganaran a la esposa, dijo que era su hermana, imagínate. Sí. Ahí encontramos a un Jacob en esa lista de la fe. El cuate era un tranza que le robó el derecho de primogenitura a su hermano mayor, su hermano Esaú. En ese lugar también se menciona a Moisés, que por cierto, ¿verdad? Nos acordamos de él sacando a Israel de Egipto, pero sabes que también Moisés cometió asesinato. Y si llegamos y avanzamos en esa lista, nos encontramos a Sansón, y pues qué barbaridad de Sansón, cuántas cosas se pueden decir, ¿verdad? Mujeriego como él solo, ¿sí? Pero hubo algo en cada uno de ellos. Ellos tuvieron sus fallas y sus pecados, pero también ellos acudieron ante ese amor inesperado. Ellos tuvieron fe en Dios, tuvieron esa creencia en el Señor que podía ayudarles en medio de sus situaciones más malas, más complicadas, más difíciles. Ellos tuvieron fe y llevaron a cabo grandes cosas para Dios a pesar de su fragilidad humana. Y tú puedes decir, caray, hermano, ¿qué puedo hacer yo con 49 kilos de peso, flaco, pálido, lombriciento? ¿Qué se espera que Dios pueda utilizar con una persona así como yo? Y te estoy hablando de 49 kilos de peso porque eso era lo que yo pesaba cuando entré a la universidad, ¿puedes creerlo? Sí, 49 kilos. Y uno puede pensar que la fragilidad le descarta a uno. Puede uno pensar que los defectos le descalifican a uno. Pero déjame decirte que la ecuación algebraica espiritual más preciosa es el hombre más Dios igual a suficiente. Si tú estás dispuesto a poner tu vida, como dice 1 de Juan 3:16, yo te aseguro que también Dios puede utilizarte para cosas grandes. Hay algo que hay que recalcar. Cuando ellos lograron cosas grandes, no lo hicieron bajo un parámetro de seguridad. No. Ellos llevaron a cabo cosas grandes para Dios por obediencia en fe. No por primero asegurar que no fuera a pasar nada. Ellos obedecieron con fe a ese Dios todopoderoso a pesar de sus miedos, a pesar de su fragilidad, a pesar de sus debilidades. Una gran pregunta para ti esta noche. Hoy, ¿qué estás haciendo que requiere fe? Hoy, en tu vida cotidiana, si eres hijo de Dios, si eres un hijo por la fe en Cristo Jesús, ¿qué estás haciendo hoy que se requiere tener fe para llevarlo a cabo? ¿Estás haciendo algo así? Déjame te digo, porque muchas veces aprendemos a manejarnos por cálculos y razonamientos humanos. Uno dice, bueno, si gano tanto de dinero, no puedo ir más allá, no puedo ni ofrendar más, no puedo ni dar para una buena obra porque esto es lo limitado que tengo y sobre esto nada más me voy a mover. Entonces no te maneja por fe. No quiero decir que seas imprudente, pero sí te quiero mencionar que hoy en día muchas veces los cristianos nos manejamos mucho más por presupuestos calculados, por vidas determinadas, por metas que son bastante alcanzables, y realmente la fe no es algo que sea un ingrediente en nuestra vida cotidiana. ¿Estás haciendo algo que requiera fe en el Señor? No confianza en tus virtudes, no confianza en tus habilidades, sino estás haciendo algo que requiere la inmensa e intrépida intervención exclusiva de Dios para que se lleve a cabo. La ruta 3:16, el segundo punto, indica eso. Sigue tú la ruta. Él la marcó, ahora sigue la ruta.
Y la ruta es que así como Cristo puso su vida, nosotros también debemos poner nuestra vida. Mira, muchas veces nosotros nos encontramos realizando cosas que prácticamente son bastante calculadas, pero bastante calculadas. A veces nosotros no tenemos nada de confianza en el Señor, sino confiamos solamente en nuestras habilidades. Si todo lo que hacemos está dentro de los límites esos, realmente no hay reto de fe en nuestras vidas. Cuando yo estaba jovencillo, como alguno de ustedes, y como les digo, flaquillo, ¿sí? Mi fisonomía no impactaba para nada. Pero había algo que Dios me permitió hacer como un reto. Hubo una ocasión en que se fueron los hermanos que dirigían nuestra congregación y estuvieron ausentes durante un mes y medio, casi 2 meses en el periodo vacacional. Y me dijeron: oye Samuel, ¿no puedes ir tú? Estaba como en la prepa. ¿No puedes ir tú al pueblo del Molino para entre semana llevar la palabra, dirigir un culto con esa congregación chiquita? El Molino era un pueblito que estaba como a unos 90 kilómetros de distancia de Durango. Pero el camión te dejaba ahí en la orilla de la carretera y había que caminar 6 kilómetros adentro. Y pues había que llevar la guitarra y cargar una mochila con la Biblia y las cosas que ibas a utilizar. Y tomé el reto. Me decía: se te va a proveer para que vayas en camión por las ofrendas. No eran muy bollantes aquella época las ofrendas en mi iglesia. Y recuerdo que les dije que sí, que yo iba al molino a tener el culto los martes en la tarde. Pues nada más tienes que depender de que si se junta algo de ofrendita, que los hermanos te den para el regreso. Si no, te vienes con el dedo gordo. Ahora. Y me fui, y varias veces. Tuve unas experiencias bien interesantes. Como tú sabes, ¿no? A veces uno como joven no quiere cargar mucho, pero había que cargar la guitarra, cargar la mochila. Y luego el camión, pues ahí me dejó en la orilla y había que caminar aquellos 6 kilómetros. Para los que son maratonistas, pues yo sé que eso da risa, ¿verdad? Pero en mi época, ir caminando por un lugar donde pues no se ven pues más que campo a la izquierda y campo a la derecha, pues, caminando, ¿no? Y bendito sea Dios, nada más se juntaban como 5 o 6 niños y como unos 2 o 3 adultos. Y llegaba yo y con la guitarra cantábamos unos coritos, luego yo les dizque predicaba y luego pues ya me regresaba. Fíjate que una de esas veces que regresaba me alcanzó un poquito ya la oscuridad, ya iba cayendo el día y estaba ni entre oscuro ni entre día, la hora cero que le llaman. Y quise acortar el camino porque estaba un poquito una curva y quise acortar el camino para disminuirle a esos 6 kilómetros, ¿no? Y crucé y dando por ahí vuelta en algún lugarcito me topo con que había un grupo de ganado. ¿Y qué crees? Que yo te quisiera decir que se me vino un toro de media tonelada para perseguirme. No, era una vaquilla chica y empezó a corretear, ya sabrás. Ahí voy con la guitarra y corre, ¿verdad? Toda una aventura, ¿sí? Varias veces tuve que regresar pidiendo ride. Pero vieras que guardo mucho en mi memoria y en mi corazón que ese verano servía a Dios así, con limitaciones de mi voz, limitaciones económicas, limitaciones de talentos, pero con el ánimo de que aquel grupo durante 6 semanas no se quedara sin tener un culto. De veras que para mi corta edad y mi corta experiencia aquello requería fe. ¿Puedes pensar en algo en lo que Dios puede utilizarte que se requiera fe? Dios puso la vida de su Hijo, dio lo mejor que tenía. Las personas de Hebreos 11 pusieron su vida en obediencia y dieron lo mejor de sí.
a pesar de sus limitaciones, a pesar de su fragilidad. Nosotros debemos poner también la vida por nuestros hermanos. Y poner la vida implica prácticamente dar. Esta es una generación que no le gusta dar. Quiere que le den. Dame tu tiempo, dame tu atención. Dame. Pero es una generación que pocas veces quiere comprometerse a dar. No quiere dar su tiempo para Dios, no quiere dar su vida para Dios, no quiere dar sus talentos para Dios. Es triste que a veces a alguna persona se les tiene que andar rogando para que lleguen, o que funcionar como una llave de esas para retorcerlos a ver si logramos hacer algo con ellos. No. Cuando tú sigues la ruta 316, reconoces que alguien puso su vida por ti y que tú debes poner también la vida por los hermanos, que debes poner la vida por la causa de Cristo, y eso es dar. ¿Qué puedes dar con fe para la causa de Cristo? Tiempo. Puedes dar talentos, puedes dar servicio, puedes dar de tus habilidades, puedes dar algo de tus posesiones. Mira, en la palabra de Dios, nosotros tenemos que llegar a entender que una faceta de aquel que es hijo de Dios es que está dispuesto a poner, o sea, su vida, está dispuesto a dar. Y alguien dice, hermano, pero es que si doy, se me va a acabar a mí. Se pueden acabar mis oportunidades, se pueden acabar mis posesiones, se puede acabar mi estabilidad, se puede acabar mi popularidad. Pero reducir lo nuestro para dar a otros que no tienen es un concepto bíblico, es un principio bíblico. Segunda los Corintios 8, 13 al 15 dice, no se trata de que otros encuentren alivio mientras ustedes sufren escasez. Es más bien cuestión de igualdad. En las circunstancias actuales, la abundancia de ustedes suplirá lo que ellos necesitan, para que a su vez la abundancia de ellos supla lo que ustedes necesitan. Así habrá igualdad, como está escrito, ni el que recogió mucho le sobraba, ni el que recogió poco le faltaba. Las personas en Hebreos 11 deben ser modelos bíblicos para imitar. Yo sé que el día de hoy tenemos una gama tan impresionante en el mundo secular de personas a las que seguimos. Y ahí está aquel que sigue a Yuya, ¿sí? Y ahí está aquella persona que se desvive por Messi o por el Cristiano Ronaldo. Y no lo digo en mal plan, ¿sí? Yo admiro a Magnus Carlsen, es un ajedrecista, sigo cómo va en sus torneos, etcétera. Pero ¿sabes qué? Yo quiero que seas muy cuidadoso, porque muchas personas siguen esos modelos seculares en todas sus maneras de pensar y su filosofía de vida. Y déjame decirte, nuestros modelos deben ser los de Hebreos 11. Personas que aún en su fragilidad, en su debilidad, pusieron su vida para la causa de Cristo. A ellos son los modelos bíblicos que debemos imitar. Hay mucho que Dios puede utilizarte, hay bastante que Dios puede utilizarte, pero debes estar dispuesto a poner tu vida. ¿Puedes estar dispuesto a poner tu vida para la causa de Cristo? Primero de Juan 3, 17 y 18 hace ver que no se quede solamente en un sí o en una palabra o en un momento emocional de campamento. El pasaje después de Primera de Juan 3, 16, el verso 17 y 18 ejemplifica, dice, pero el que tiene bienes de este mundo y ve a su hermano tener necesidad y cierra contra él su corazón, ¿cómo mora el amor de Dios en él? Hijitos míos, no amemos de palabra ni de lengua, sino de hecho y en verdad. Si tú has entrado en la ruta 316 a través de Jesucristo, lo que se espera de ti y de mí es que continuemos, sigamos en esa ruta, como Primera de Juan 3:16 dice, que pongamos nuestra vida por la causa de Cristo. Sigue la ruta. Si ya entraste por Cristo a la ruta de Juan 3:16,
Síguela hasta 1 Juan 3:16. Eso es lo que se espera de ti y de mí. Tal vez digas, pero pastor, en la ruta 3:16 también uno puede perder. Sí, pero la gran diferencia es que te será recompensado. Dios nunca va a ser deudor de nadie. Dios nunca le va a quedar debiendo a nadie que invirtió su vida para la causa de Cristo. Y tal vez no te pague en este mundo, en esta vida, pero Dios no va a ser injusto por olvidar la obra de amor que brindaste hacia su causa, hacia su servicio. No lo olvidará. Él lleva muy bien las cuentas en el cielo. Aquí hasta se puede pasar por alto que hiciste algo. No te quejes. Si por ahí serviste durante toda esta semana y no se acercó nadie a decirte, oiga hermano, muchas gracias por lo que usted está haciendo por Cristo, no te deprimas, no busques el aplauso del hombre. Es preferible que allá en el cielo te sea recompensado. Sí, en la ruta 3:16 también uno puede perder, puedes perder popularidad, puedes a lo mejor hacer a un lado sueños por seguir más bien el llamado del Señor. Puede ser que si antes tenías como meta ser un gran futbolista y implicaba que tendrías que pasar 5, 6, 7, 8 horas de entrenamiento, y hay un llamado y hay una necesidad en tu iglesia de servir y requiere que tú estés sirviendo con tu tiempo, con tus dones, con tus talentos allá. Y si lo haces, déjame decirte, sí hay cierta pérdida, pero déjame decirte que nunca va a ser comparable. Porque las cosas que nosotros entregamos para el Señor, las cosas que nosotros entregamos para la causa de Cristo, en su tiempo, en su momento, Él las recompensará. A diferencia, si no sigues la ruta 3:16 y sigues tu propia ruta, a la larga, si no es que ya estás perdiendo, perderás mucho peor. Perderás mucho peor. Sigue la ruta, mi hermano. Dale a Dios tu fuerza. Dale a Dios tu vigor. Nunca te arrepentirás de poner la vida, de entregarle la vida al Señor, de ser una persona que estuvo dispuesto no únicamente a ser salvo, sino a ser un seguidor de aquel que te salvó, aquel que te amó y te lavó de tus pecados con su sangre preciosa. Vale la pena servir a Dios. Siempre vale la pena servir a Cristo. Varias personas en algún momento de mi vida se acercaron y me dijeron, oye, ¿no estás frustrado por no haber seguido tu carrera? ¡Qué desperdicio! Estudiaste ingeniería bioquímica y no estás haciendo nada de eso. ¡Qué desperdicio! Terminaste una maestría en tecnología y no estás haciendo nada de eso. ¿No te sientes frustrado de ver cómo tus compañeros progresaron y tienen un buen estatus económico? Le digo, no, fíjate que para nada. Porque sé que esta vida es bien pasajera, bien pasajera. A veces pensamos y medimos equivocadamente que son las posesiones materiales, que son los logros académicos, que es el éxito empresarial lo que le va a dar sentido a nuestra vida. Un chavo de Chicago, platicaba el doctor Dona María, un predicador, comentaba que allá en Estados Unidos llegar a los 16 es ya la oportunidad de poder manejar un vehículo. El chavo estaba entusiasmadísimo porque estaba cerca de llegar a los 16 y él soñaba con que sus padres le regalaran un auto. Llegó el día soñado de cumplir sus Sweet 16, sus 16 añotes. Y ¿sabes qué? Efectivamente, llega el papá con una cajita chiquita. Le dice, mijo, pues esto es lo único que me alcanzó. El cuate la agarra, la abre, la llave de un auto nuevecito. No, hombre, ¿para qué querrás? Sale corriendo, ahí estaba el auto, enciende el auto, empieza a manejarlo, se siente soñado, se siente libre, se siente realizado, se siente completo. A la semana le roban el auto. Allí se le fue la vida, porque el auto era su vida.
Dios se le fue en un sentido metafórico, entró en una depresión el cuate, ¿te imaginas? ¿Y cuántas veces personas entre los hijos de Dios están teniendo una serie de depresiones continuas porque están colocando la mirada no en Jesucristo, en las cosas de arriba? No quieren poner su vida en la ruta 316 y colocan su mirada en cosas que son tan pasajeras, tan temporales, de modo que cuando pierden o no sale lo que ellos querían, qué frustración, qué depresión. Da lo mejor al maestro, dice ese antiguo himno, tu juventud, tu vigor. Nunca una persona que le entregó algo a Dios salió decepcionado de él. Nunca una persona que le entregó su vida al Señor terminó decepcionada de aquel a quien se le entregó. Por eso Pablo culminaba y decía: yo sé a quién he creído, yo sé a quién le he depositado mi vida. ¿En qué vas a poner tu vida? No digo con esto que no estudies, no digo con esto que no trabajes, no digo con esto que no seas diligente, pero coloca tu prioridad en decirle a Dios: Señor, ¿qué quieres que yo haga? ¿Qué quieres que esté dispuesto a dar? ¿Qué quieres que esté dispuesto a otorgar? Dios te puede usar, aún frágil, aún débil, aún con ciertas limitaciones. Dios te puede usar. Sigue la ruta 316. Ponte en las manos del Señor. Pon tu vida. Dásela al Señor Jesús. Es la mejor inversión que tú puedes hacer. Inversión para la eternidad. Vamos a orar. Señor, te doy muchas gracias por este tiempo. Quiero ahora animar a nuestros queridos jóvenes alrededor de esta fogata, Señor. Que no sean tacaños para contigo, que no sean mezquinos. Tú nos has dado manos llenas, tú has entregado lo mejor. Y ahora, Señor, que hemos entrado en la ruta de Juan 3:16, en el camino de salvación, habiendo conocido que Cristo puso su vida por nosotros. Oh Dios, yo quiero que tú guíes a los jóvenes a poner su vida para ti. Señor, vamos a animar a que nuestros jóvenes, Padre Celestial, tú les conduzcas a invertir su vida en ti, a que no sean, Señor, tacaños contigo. No hay mejor inversión que invertir para ti, en tu obra, en tus caminos, en el conocimiento de tu voluntad. Gracias, Señor, porque todos estos años tú has sido tan fiel, Padre, para demostrarlo así en nuestra vida. Cada siervo tuyo puede dar testimonio que tal vez no nos volvimos ricos, no fuimos encumbrados, pero, Señor, es mucho mejor caminar a tu lado, en el valle de sombra, en el valle de lágrimas, en las dificultades, pero también en las victorias, en los buenos momentos. Separados de ti nada podemos hacer. Oro, bendito Dios, que tú inclines el corazón de los jóvenes, que tú les concedas, Señor, tomar decisiones para la gloria tuya, que tú, Padre Santo, les hagas ver que ahorita sus fuerzas, sus habilidades, sus talentos pueden ser utilizadas con un propósito más alto, más sublime que lo temporal y lo pasajero. Ayúdanos, bendito Dios. Hay una cajita con palitos ahí que pido que pueda ser pasada. Pónganse de pie. Si tú de veras no únicamente quieres seguir al Señor en salvación, pero tú quieres seguirle al Señor poniendo tu vida, decir: Señor, solamente tengo un talento, pero lo voy a usar para tu causa. Señor, aquí yo tengo mi carrera, pero quiero que mi carrera sea utilizada para que tú seas glorificado.
Señor, aquí está esta habilidad musical. Sé que puedo sacarle a lo mejor económicamente un buen dinero, pero yo quiero que sea puesta para el servicio de tu causa. Señor, aquí está este tiempo que tengo libre. Aquí está esta oportunidad de ayudar a niños o a jóvenes. Aquí está esta oportunidad, Señor, que tengo por el contacto con ciertas amistades o familiares. Yo quiero poner mi vida para ti. No quiero ser un tacaño, un egoísta. Dirígeme, Señor, quiero poner mi vida en tus manos. La ruta 316 es esa, es la ruta del discipulado, es la ruta de salvación y es la ruta de una salvación continua. Cristo dijo que aquel que diera su vida y la perdiera por causa de él, realmente la iba a ganar. Pero todo aquel que agarrara su vida egoístamente y la guardara para sí mismo, realmente la estaría perdiendo. Yo sé que ahorita hay cosas que tal vez ya has estado perdiendo. ¿Quieres perder más? Yo sé que ahorita hay situaciones que por tu desobediencia, por tu pecado, por tu tibieza, por tu desprecio de Dios, has ido perdiendo. ¿Quieres perder más? ¿Quieres perder más? ¿No será mejor decir, Señor, ¿sabes qué? Ya perdí mucho en el mundo, ya perdí mucho en mi carnalidad, ya perdí mucho entregándole al diablo un montón de cosas. Tal vez ya no tengo mucho, pero ¿sabes qué? Esto, que tal vez nada más son 5 panes y 2 peces en mi vida, representa poquito, que tal vez para mi cálculo y mi razonamiento humano no va a servir para mucho, pero sé que en tus manos va a ser suficiente. Yo quiero ponerlo en tus manos, Señor. Yo quiero poner mi vida en ti. Yo no quiero andar más perdiendo por mis tonterías. Yo no quiero andar más perdiéndome por mi tibieza, mi carnalidad, mi maldad. Ayúdame, por favor. Hoy en un acto de fe, en un acto de aquellos de Hebreos 11, me acerco a ti. Y si es así, toma esa varita como un recuerdo de que tú le pediste a Dios, Señor, no es mucho. Tal vez mi vida es como este pedacito de madera que tal vez no alumbre mucho. Mira, tú no sabes. El hombre no sabe lo que Dios puede hacer con aquella persona que se entrega enteramente a Él. Hay tantos testimonios de fragilidad humana que sorprenden en los anales de las biografías cristianas, porque hubo solamente un acto: poner mi vida delante del Señor. Y hay médicos impresionantes, y hay relatos misioneros impresionantes, y hay padres, y hay madres, y hay familias impresionantes que lograron hazañas para Dios en su fragilidad. Dale tu vida a Cristo. Comprométete con el Señor. Mientras estamos cantando alguna melodía y mientras están pasando allí ya los palitos, si lo vas a agarrar, si lo quieres poner, hazlo así. Voy a pedir al grupo de hermanos que cantan que pasen y canten uno de esos coros. Y mientras estamos cantando, acércate a Dios en oración, inclina tu cabeza, cierra tus ojos y dile: Señor, aquí estoy. Tú sabes todo lo malo que he hecho. Tú sabes todas las cosas equivocadas. Tú sabes todo el desgaste inútil que he venido haciendo últimamente en cosas que no tienen trascendencia eterna. Pero Señor, ayúdame hoy para dar. Siempre he estado pidiéndote, dame, pero hoy quiero dar. Siempre he estado exigiéndote que me ayudes y que me des, pero hoy quiero dar. Hoy quiero dar, Señor. Hoy quiero poner mi vida así como Cristo la puso por mí. Cierra tus ojos y hazle esa oración a Dios. Termina tu oración y encamínate, mi hijo. Da ese paso de fe y que no haya demonio del infierno que te impida seguir al Señor. Sí, va a venir prueba. Sí, te van a calar. Sí, a lo mejor van a decir: no la vas a armar. Se te va a bajar la emoción. No. Dios es el que produce así el querer como el hacer por su buena voluntad. Ora a Dios y dile: Señor, tú sabes que hasta soy frágil en mis decisiones, pero sosténme. Ora al Señor
Y terminando tu oración, abre tus ojos y pasa adelante. Dile: Señor, ahí está. Quiero dar. No quiero ser un tacaño espiritual. No quiero ser un mezquino en mi servicio a ti. Dios te bendiga. Dios te bendiga y Dios te use, mi hijo. Dios te ayude. Da miedo a veces. Da miedo a veces, porque uno puede pensar que se pueden venir cosas complicadas, pero el Señor ha prometido que va a estar a tu lado. Ora a Dios y pasa al frente. Hazlo para la causa de Cristo. Necesitamos sangre nueva dispuesta a servir al Señor. Los tiempos son cada vez más duros y más complejos, y no podemos perder una generación que no se consagró a Dios. No podemos perder una generación que no quiso comprometerse a Dios por causa de sus sueños egoístas, por causa de su confort y su propia seguridad. Atrévete con Dios, no te va a dejar defraudado. Lo dice este viejo de 53 años, en que Dios se ha manifestado fiel en muchas ocasiones, aun cuando no ha tenido nada, aun cuando no ha tenido recursos. Dios es el de los recursos. Dios te ayude, Dios te fortalezca, Dios te bendiga, Dios te guarde, Dios te prospere, Dios te esté guiando, Dios te esté ayudando, y que de aquí Dios provea personas que salgan y hagan cosas para la gloria de Dios, cosas que queden escritas no en las anales de la historia terrenal, sino en el libro de cronología histórica del cielo, allá donde el orín y el óxido no corrompen, allá donde nadie olvida, sino que Dios tiene presente aún un vaso de agua que se dio en su nombre, aún un simple vaso de agua que se dio de corazón. Dios te bendiga, Dios te ayude. Padre eterno, ayuda a estos jóvenes. Necesitamos generaciones, Padre, que vivan para ti, generaciones que hagan a un lado su egoísmo, a su soberbia, generaciones que hagan a un lado, Señor, sus apasionamientos inmorales o sus seducciones por el mundo en que viven, y que levanten los ojos y miren hacia donde tú estás sentado a la diestra del Padre. Úsalos, bendito Dios. Un día me acerqué, tú sabes, con mucho miedo. Me veía totalmente inútil, inadecuado. Y te doy gracias por todos estos años. Te doy gracias por todo este tiempo que me has permitido estar en el ministerio. Tú sabes que muchas veces, con fracasos, con caídas, con dificultades, con toma de malas decisiones, pero tú siempre has sido fiel. Gracias. Permítanos ver más jóvenes, Señor, acercándose a ti. Guárdalos, fortalécelos, ayúdales en el nombre precioso que es sobre todo nombre, en el nombre de aquel que se dio por mí, por cada uno de nosotros en la cruz del Calvario, por mi Cristo, por nuestro Cristo. Que lo hagamos por Él y para la gloria de Él. Te lo pido, Señor. Amén. Si tu decisión fue pasar al frente y tirar el palito indicando que tu vida le pertenece a Él, acércate ahí a la fogata. Hagan un círculo mientras ven que la leña se consume, que ese pedazo de madera que se consume, tu vida también esté dispuesta a ser consumida para la gloria del Señor y no consumida para el deleite de tu pecado. No hay nada más grato que aquel corazón y aquella vida que está dedicada y consagrada al Señor. En ese lugar, reflexiona, medita el compromiso que estás adquiriendo para que al salir de este lugar el día sábado, una nueva vida se proyecte para ti, nuevos planes, nuevos propósitos, se esté redefiniendo el rumbo de tu vida, las decisiones trascendentales, esas decisiones que han de ser completamente bendecidas y eternas, y el cielo declarará aquellas obras y aquella forma de vivir que trajo gloria para su nombre. No desperdicies tu vida, entrégasela a Él.
Es la mejor parte que tú puedes hacer. Él no te defraudará. Si estás luchando en tu corazón, clámale a Él. Clámale a Él para que su Espíritu hable a tu vida, hable a tu corazón, hable a tu alma. Tal y como somos los amor, hoy nos acercamos sin temor, sin temor.